Neis busnesu chydig bach, un peth arall sy'n boblogaidd ydy ieithoedd, ac os oes 'na ddiddordeb gan unrhyw un yn yr iaith Gymraeg, un o'r cyfrifon mwyaf poblogaidd ar y funud ydy cyfrif Instagram Stephen Rule, sy'n athro o Wrecsam. Ia, mae Stephen yn Instagramio dan yr enw Doctor Cymraeg a mae ganddo fo ddegau o filoedd o ddilynwyr a Gerallt sydd wedi bod i gwrdd ag o. Ysbrydolwr, meistr ar drin y cyfryngau cymdeithasol a hen foi iawn, oes, mae 'na sawl ffordd o ddisgrifio Stephen Rule, ac yn sicr ddigon, mi ddaru o greu argraff ar y criw sy'n dechrau dysgu Cymraeg yn Llyfrgell Wrecsam. Dwi wedi dod yma heno i uh, weld Francesca a Stephen achos dwi'n darllen Lingo 360, dwi dwi'n fan mawr o colofnau Francesca, ond dwi'n nabod Stephen Owen Rule yn uh, ei, ei Instagram yn just mynd i enfawr dros 62,000 o dilynwyr rwan, mae'n anhygoel. Ti'n mynd i teimlo'n nerfus, ti'n mynd i teimlo'n rhwystredig. Tonight has been like beyond inspirational to come. I follow Dr Cymraeg on Instagram and for my entire life I've been really taught that Welsh is pointless and it's taken me to go all the way around the world to actually come back and say I want to learn Welsh because it's part of my culture, it's who I am and like I said tonight I'm going to go away and, and find some Welsh language lessons. Ac am fod Stephen wedi dysgu Cymraeg ei hun, mae o a Francesca Scarillo o'r Cyngor Llyfrau, sydd hefyd wedi dysgu Cymraeg, yn gwybod mor bwysig ydy creu awyrgylch hwyliog ac anffurfiol ar gychwyn taith at iaith. Y syniad o gael noson fel hon heno ydy um, jyst i, i trio ceitro i bob math o berson, os dyn nhw ar dechrau daith, os dyn nhw sort of heb ddechrau daith eto, os dyn nhw wedi gorffen y daith, uh, neu bod nhw heb fynd ar y daith a maen nhw'n rhugl yn barod. So dyna oedd y gobaith heno, i jyst i cysylltu pawb fel yna, deud y gwir. Dwi'n meddwl bod cyfrinach Stephen ydi, fel fyswn i'n deud yn yr Eidal, mae o'n autentico. Mae o'n siarad yn hollol naturiol, llawn angerdd at Gymraeg, a mae'n neud, oh, mae'n neud i fi'n falch iawn i fod o'r Gogledd Ddwyrain. Treigladau, mutations, often cause a headache. We've got them in English, you know. What's more than one shelf? Shelves. 62 o filoedd o ddilynwyr Instagram wan. Ia. Heblaw am y treigliadau. Be arall ti'n sôn? Unrhyw beth sy'n dod i pen de, os 'na jôcs, bach o hanes, bach o geirdarddiad, etymoleg ac yn y blaen. Unrhyw beth sy'n dod i'r pen a dwi'n meddwl fysa un person arall yn y byd yn licio clywed, yym dyna dwi'n trio rhannu so am am ryw reswm ma' pobl yn ma' ma' pobl yn yn dilyn ie. Un peth 'di gwersi Cymraeg yn y llyfrgell, ond ma' 'na rai academyddion yn deud bod hi'n haws dysgu iaith yn awyrgylch anffurfiol Tŷ tafarn. Mae Clwb Clebran yn cyfle i um, pobl yn Wrecsam i ddod i Saith Seren i cymdeithasu a defnyddio'r Cymraeg o ddydd i ddydd yn lle dys dysgu yn y dosbarth. Mae'n cyfle ardderchog i bawb. Mae Saith Seren yn, yn lle gwych i ddod i ymarfer Cymraeg. Da ni gyd wedi dysgu Cymraeg, felly mae'n cyfle i, uh, i siarad efo pobl eraill ac um, i ymarfer. Dwi'n dilyn y Dot Cymraeg ar Instagram a hefyd dwi'n um, darllen ei llyfr hefyd. Mae o'n um, grêt i, i dilyn a mae o'n um, yn ysbrydoli fi llawer. Y noson fel heno yn dangos yn glir bod yna awydd mawr a brwdfrydedd mawr dros yr iaith yn y Gogledd Ddwyrain 'ma. Bendant, bendant. Pan 'ych chi'n mynd i lefydd fel Wrecsam, weithiau ti jyst gorfod neud bach o scratch a service fel fi'n deud yn Saesneg de, a neith rywun ffeindio lwyth o bobl yn siarad Cymraeg yma a, wel, dyma'r dyma tystiolaeth nawn ni ddeud. A be am y syniad academaidd 'na? O ia. Bod hi'n haws dysgu Cymraeg mewn awyrgylch fel hyn? T'mo' be', lle bynnag ti ti'n ti'n cael y cyfle i siarad, ond yes, nunlle gwell nag oes? Nag oes wir. Stephen, Doctor Cymraeg, diolch a dymuniadau gorau i ti. Ah, diolch yn fawr iawn. Wel, chwarae teg i'r Doctor Cymraeg. A dach chi'n gwybod be? Gan fod o'n gwybod bod o'n ymddangos ar Heno Heno, mae 'di gwneud rhyw glip bach jyst i ni. Heno means tonight in Welsh, although it can also suggest this evening too, if you're, especially if you're dysgu Cymraeg ar Duolingo. The term itself has got some awesome history. It's attested in Old Welsh as henoeth. Wel dyna ni ddiddorol. Dyn ni newydd ddysgu rhywbeth. Diolch, doctor. Gwych, da iawn y doctor Cymraeg. Cario mlaen efo...